abang kapai ke abot larut ni asupni ayang paithak hasugo tamni hingke जों मुखुनचक kabangma nugui khwlaui tongoi maliya bo hingke mukhunchok hamjago aboni bagui tebo mukhunchok rok khwlani muchungjago abo hingke mukhutwng khwlana bagui belai interesting aboni bagui kwcham video no ang upload khlainai tamni hingba memory ni bagui bo rok nai tongdi hambai.